Mapu maia Samoa le atunuu pele i feau ma lavasiga o lenei aso. Tatou tapuai i le Atua. E lelei ona vivii atu i le Alii ma ia fai pesega i lou suafa le Silisili Ese. Ia tau atu le taeao lou alofa, ia tau atu foi i le po lou faamaoni. I le laau pese e 10 ona manoa ma le napeli ma le leo o le kita. Se o tatou tatalo mo le Agaga Paia. Le Atua Silisili Ese, o lou lava alofa tunoa ua mapu ane ai lou atunuu, aemaise o le au kerisiano uma, ina ua iu manuia feau ma lavasiga o lenei aso. A ua matou tatalo ina ia afio ifo lou Agaga e faapaia le taulaga osi o lenei afiafi a lou atunuu, ina ia iu lenei tapuaiga i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. Ua matou tatalo e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi ua filifilia mo lenei afiafi, Talalelei a Iesu Keriso na faamauina e Mareko, mataupu e 7. O le a ou faitauina fuaiupu e 25 seia faagata mai le fuaiupu e 30. Mareko e 7, o le a ou faitauina fuaiupu e 25 faagata mai le fuaiupu e 30. Faafofoga maia o Afioga Paia a lo tatou Atua. Auā o le fafine ua i ai lana tama teine le agaga leaga, ua na faalogo i le tala ia te ia, ona sau ai lea o ia ia te ia, ua faapaū mai ona vae. O le fafine Eleni ia, na fanau i Suria Fonia. Ua ia faatoga ia te ia, ina ia tulia i fafo le temoni i lana tama. A ua fetalai atu Iesu ia te ia, seia luai maoona le fanau, auā e le tatau ina ave mea e ai a le fanau ma lafo i ulia. Ona tali mai ai lea o ia ia te ia ua faapea mai, Le Alii e, moni a oe. Ae ui i lea o ulī i lalo o le laoai e aai latou i moimea a tama. Ona fetalai atu ai lea o ia ia te ia, Inā alu ia ona o lau upu lena, ua tea le temoni sa i totonu o lau tama teine. Ona alu atu lea o ia i le fale, ua maua ai lana tama teine o taoto i luga o le moega, a ua tea le temoni. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, ma ia tumau pea Lona viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Faaaogaina e faimamatua le fuaiupu e 27 ma le 28 o le Tusi a Mareko na tatou faitauina. Faafofoga ou te toe faitauina. A ua fetalai atu Iesu ia te ia, seia luai maoona le fanau, auā e le tatau ina ave meaai a le fanau ma lafo i ulia. Ona tali mai ai lea o ia ua faapea mai, Le Alii e, e moni a oe. Ae ui i lea o ulī i lalo o le laoai e aai latou i momoi mea a tama. O le manatu autu o le lauga i lenei afiafi e faapea, Foe i le loto maualalo, ae uli e le loto tele. Foe i le loto maualalo, ae uli i le loto tele. I le faatufugaga o tagavaa po o fautasi e maua ai i vaogagana nei, a lelei lava foe ma le uli o le vaa, e faigofie foi ia i latou o le a tauaveina le vaa i se tuua. O le tofa faatufuga e aga i ai le taiga o galuega tavaa, auā po o le a lava le malolosi o le auvaa, ae a laiti ata o foe, e mau toeaiina e le tele se suā sami e asuina e le foe. Ae po o le a foi le lelei o foe, ae a le lelei le uli po o le ave o le vaa, e le mafai ona agasao le vaa agai i le alavaa ma agai atu i le tili. O lona uiga, o le foe ma le uli o le fautasi, o lo o i ai le faamoemoe mo se taunuuga lelei. E alo le foe ma uli le vaa ina ia taunuu ma le faamoemoe ia manumalo. Ae faapea le faamoemoe o le tinā Saifonie, pei ona tatou faitauina i le Feagaiga Fou, i upu ua fai ma tatou matua. O lea lava ua fetalai Iesu se i tofotofo lava le faatuatua o lea tinā, se i luai maoona le fanau, aua e le tatau ina ave meaai a le fanau ma lafo i ua. Ae a le tali a le tinā? E moni a oe. Ae ui i lea o uli i lalo o le laoai e aai i latou i momoi mea a tama. O lea lava ua tautino le solo a le tinā. A o le ata o le tinā ua mauaa le faatuatua iā Iesu, ua afua i le tala. O lea lava ua manino le faataatiaga o le aganuu faa-Iutaia. E le feaveaia mea a Samaria ma Iutaia. A o lea ua sosopo le manuvale i le fogatiasa o alii. Na malamalama lelei lava le fafine i tu ma aganuu, peitai, se i sopo lava le tuaoi ma tagi atu iā Iesu, toe pau lava lea o le laasaga ona maliu lea o se agatau. E le i popole lava le fafine i nisi lava itu, pe tauemu ai tagata ia te ia, pe tau maualaloina ai lona tulaga tagata, tau lava ina ia ola se agatau. A o le ata manino o le loto maualalo na naunau ai e saili iā Iesu le faamalolo, a o se loto tele lava na talia ai fetalaiga a le Alii. Tusa lava po o au o le uli, a o le uli e ai i lalo o le laoai. O lona uiga, na o sina mea magumagu lava mo ia, tau lava ia ola ai si ana tama. O fanau a Isaraelu e tausasami ma talisua i luga o le laoai, ae tau lava o ni momoi mea e pauu mai i le laoai, se i aai ai ma si ana tama ma maona ai le mai o tigaina. Se loto tele ina a tele, a o se loto maualalo lava ua faaalia le vaa o le fafine ese ma si ana tama. A o lea ua foe i le loto maualalo ae uli i le loto tele. E le i vaai lava i le tele o peau o le vasaloloa, a o lea ua alo ma uli agai iā Iesu le faamoemoe. A o le ata lea o le Iesu o lo o tusitusi ma vali mai e le tusitala o Mareko. O le Iesu e auauna mo tagata uma, e taialalo lava lona faiva faafaaola. E uma loa ona faamalolo e Iesu se mai e fetalai lava, aua ne i tou tau atu i tagata. O le ata vaaia o le Atua e loto maualalo ae loto tele i ana galuega e fai. Samoa e ma le au kerisiano pele i lenei afiafi, o lea foi se faamanatu a le talalelei a o taualo ai lo tatou sa i le faaiuga o lenei tausaga. Ua le asa lava le tele o aafiaga ua fesouaina ai le soifua i lenei vaitau, e le gata i totonu o aiga, nuu ma le ekalesia, ae a luga o upega tafailagi. O ata la foi ia o faafitauli e fetuleni mai pea i aso uma o le soifuaga nei, peitai e le mafai, le mafai ona manumalo nei faafitauli uma ina ua ta faamoemoe pea i le agaga o le Atua e taitaiala i la ta faigamalaga faale-faatuatua, e ala i le faaavanoa pea o lou finagalo ma lou nei loto mo le Atua ma Lana galuega. E i ai taimi e popole ai le tautai ne i motu ma le taula lona sa. E manatu le failauga i lenei afiafi, o se mea taua foi le motu ese ma le taula. O le motu ese mai ma le taula, ae se i tofotofoina i tatou i peau laga i le ola nei, pei ona molimauina i le tala i le fafine sa i Fonua. A ua leai loa se faaolataga i a latou tu ma aganuu, sopo loa le taula ma saili ia Iesu le puna o le ola. Ua toe malolo le tama teine a le tina. E suamalie mea tiga ona o le foe i le loto maualalo. E inu malie le auaunaga ona o le faaletonu, ae faatonufolau pea le lototele, e lavatia ai tuuaiga ma ola faifai o tagata. E leai se aoga e sao ai le ala e taualo ai le vaa, ae leai se lototele e tatali ai peau lagavale o le vasa. O le taua lea o le fetalaiga a Iesu, o lau upu lena. Le Atua e ati lana silafaga, a o upu na fai e faavae i le alofa faatina. O le alofa e moni ina ia maua le ola mo si ana tama. O le upu a le tina na fai ma faamalama e iloa atu ai foliga o le sa na ia taualoina. A silasila foi i tina, ua aumai ai le taua o le mafutaga a tina i totonu o se faalapotopotoga. O lo outou faiva lea e taofi le uli o le sa mo le tamā o le aiga, ina ia sao pea le alavaa e folau ai, ina ia lototele pea e taualo le sa mo le alii. Leaga o le taua lena o lau fautua, e fai ma faamalama e atagia ai le tapenaga a le Atua mo tatou aiga. Iesu Keriso lava ia o le na alo i le loto maualalo ae foe i le loto tele lona sa. E ala i lona soifua na feagai ma luitau o le ola faamata'u ma le tusitusilima, ae ia tali lava le loto maualalo ma le loto tele e faatino ona tiute na tuuina mai e le Atua. Lea lava na oo i le satauro ma maliu toe tu, ua tatou saofaga i le ola faavavau pe a tumau i le loto maualalo ma le loto tele i le Atua. Ia i le Atua pea le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pese i le Atua i le pese 247. 247 le pese, tatou pese ai i le Atua. Lord. tatou talosaga, tatalo o le faafetai, faatoesega, ma momoli atu o tatou manao i le Atua, se i o tatou tatalo. Le Atua e lo matou Tama o i le lagi, e paia ma mamalu lau afio, aua o lau afio na faia le lagi ma le lalolagi. Na e faia foi le tagata i lou lava faatusa paia ma le faamoemoe ia iloa ona ola vivii i lau afio. A o le afuaga foi lea o le tapuaiga nei, se i o matou lagi se vii mo lau afio lo matou Atua, ona o lou alofa ua tele lava lea i lo matou ola. Ua tuanai atu le matafelefele o feau ma lavasiga o le malama ua mavae atu, a o lou lava alofa tulituliloa i lo matou ola, ua o matou maua ai lenei afiafi matagofie. Faafetai i le ola o lo o e faasoasoa mai pea i o matou tagata taitoatasi. Viia lau afio ona o taleni ma agavaa ua faaaogaina i ai soifua ma le ola o lou atunuu. Faafetai mo lo matou Malo o Samoa, ua fai ma o matou tofi, ua o matou ola fiafia ai. Faamanuina lou suafa e le aunoa, ona o Afioga Paia ua fai lava lea ma o matou taiala i lo matou ola faale-faatuatua. Faafetai i le galuega mana a lou Agaga Paia, o lo o tautoaluaina ai pea i matou i aso uma. Sili lava la matou faafetai ona o lou Alo Iesu Keriso, na ofoina mai le soifua mo i matou o tagata agasala. O lona maliu ma lona toe tu mai le oti ma le tuugamau, ua matou maua ai le ola e faavavau, pe a matou faatuatua pea ia te Ia. Ia tumau i lau afio le viiga e le aunoa, faavavau, faavavau lava. Le Atua amiotonu e, ua tele lava lou alofa mo i matou, ae ua le tusa lea ma lo matou tali atu i lau afio. Ua o matou tautino o i matou lava o se fanau agasala. Faamagalo i matou i o matou manatu faaletagata ua aafia ai le moni o lau talalelei. Faamagalo lo matou ola tusitusilima ma le vaai maualalo i nisi o matou uso a tagata. Ua tele foi ina matou faatumutumulima le auaunaga e ofoina mo lau afio. O le ala lea ua matou tatalo ai i lau afio, ia e alofa ma faamagalo i matou ma lou atunuu atoa, e ala i le toto o lou lava Alo pele o Iesu Keriso. Aoao mai pea lau afio ina ia o matou maua le loto salamo faamaoni, ia o matou mulimuli ai i lau afio ma faia lou finagalo. Le Atua o manuia, o lau afio e malie ai o matou loto i mea lelei uma. Faamanuia i si o matou Malo o Samoa, mai lava i nai o matou tinā ma tamā matutua, o i latou o lo o latou po le fala ma ula le iulā, a o feagai ana tama fanau ma so o se galuega ua e faaaogaina i ai. Faamanuia i taitai faale-Ekalesia, taitai faale-Malo, ia taula pea faaiuga fai uma i le agaga o lau afio. O ai foi ua ufitia i le loimata maligi ona o le valaau paia, ia i ai le aao faamafanafana o lau afio. O a matou tatalo ia, faatasi ma tatalo le leoa i le loto o le tagata lava ia, faia pea lou finagalo, ae aua o matou loto. Ua matou tatalo e ala lava iā Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. A o le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua lo matou Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola, ma le mafutaga le motusia ma lau Afio Agaga Paia, ia tumau mai lea i o matou luga ma luga o lau foafoaga atoa, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.